Moo si hakkiloo tu wo keeɲaa ɲiŋ na baake. Wo to koolaa i ko a ye ko ite Muhammad. I ko a ye ko ite Muhammad. Wo moo doo miŋ ye a loŋ ko i ye a je a be noo kaŋ daloo kono. Daloo ɲiŋ be wuleeriŋ ko jiyo, walla daloo ɲiŋ mu yeloo ti. Niŋ a ko a be funti la, i si beroo fayi a daa kono, a si joloŋ koteŋ. I ko a ye ko wo de, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka baluu nuŋ ribaa la. Ribaa duŋ miŋ mu interest ti, tubaaboolu ka a fo a ye ɲaamiŋ. A taata fo wo dulaa siifaalu, wolu le lafita ke la dulaalu ti miŋ buuɲaata dulaalu bee ti, miŋ la kuwolu warata dulaalu bee ti, ribaa ka taamandi dulaalu miŋ to. Walla moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ribaalu taamandi. I si ke moo baalu ti, moolu si i warandi, walla i si ke naafulutiyolu ti, keeɲaa wo keeɲaa la. A maŋ naa labaŋ ka ke masilaŋ kuu ti misilima kundaa, moolu naata naa dali a la fo i maŋ naa sila a la koteŋ. Bari a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Miŋ ye a loŋ ko Maarii Mansa Tallaa, a ye keloo le parendi a maarii ɲiŋ ye. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ribaa ɲiŋ domo, a ko i si pare ate Ala keleɲooyaa la, subhanahu wa ta'ala. Ala keleɲooyaa duŋ maŋ kuŋ moo bala. Bayiriŋ Ala subhanahu wa ta'ala ate le ye i daa, i suufoolu bee ka taa ate le la yaamaroo koto. Hadamadiŋo niŋ Ala ye i jarabi kuuraŋ na hani suufu kiliŋ to doroŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye a dimoo laa i kaŋ, fanoo si ke i la i ɲaa la walla kumboo la, i te i ɲaa yele noo la dimoo buloo kono. Niŋ a ye a tara Ala subhanahu wa ta'ala wo domandiŋo doroŋ, niŋ a ye a laa i kaŋ doroŋ, i si bisaa le, i si i la kuwo ɲiŋ, i si mansayaa murundi Ala kaŋ subhanahu wa ta'ala. Sako niŋ a ye a tara Ala subhanahu wa ta'ala a ye feŋ laa i kaŋ miŋ tambita wo la. Walla moo miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ka baluu ribaa la de, i si ɲiŋ laa ɲiŋ na ko i la wo naafuloo i ka miŋ kafu ɲoo ma ribaa kaŋ, luŋ be naa la i la baluwo kono miŋ ye a loŋ ko kasaaroo be soto la jee. Kaatu naafulu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke naafulu barikariŋ ti. Bari fanaŋ i si a loŋ ko i be baluu kaŋ haraamoo la, miŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam ye a yitandi ko balajaata wo balajaata miŋ ye a loŋ ko haraamoo wo le ye a mendi, wo balajaatoo ɲiŋ de dimbaa le taa mu a ti. Wo to, feŋo miŋ buka moolu si hakkiloo tu a la. Bankisoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la bii, a daŋo si dooyaa, naa si soto. Miŋ ye a loŋ ko i si a fo i ye ko i buka taama ribaa la, walla dinkiraalu miŋ ye a loŋ ko i ka kodoolu taa ka i donto, dontoroo duŋ tuma wo tuma i ye moo donto dalasi la, niŋ i ko a ye ko niŋ i be n joo la dalasi niŋ taransu, walla hani miŋ si dooyaa wo ti doroŋ, wo miŋ ka laa wo kaŋ wo mu ribaa le ti. Ribaa mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a fanuta. Moolu la naafulu taamandi ɲaa jamaalu fanaŋ dunta wo bundaa to. A si ke, insha Allahu taala, niŋ Ala si n maabee, n na kacaa si ke kuu meeriŋ ti, n si kacaa kerekere wo bundaa ɲiŋ na. Ate mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. Nuŋ Maarii Mansa Tallaa feŋ feŋ ye a loŋ ko a dunta a transactionoo ɲiŋ kono, wo le mu a taamandiroo ɲiŋ to, miŋ ye a safee wo, miŋ ye a seedeyaa wo, miŋ ye a sign wo, i bee Kiilaa alayhi salatu wassalam ko Ala jusuboo te i kamma, subhanahu wa taala. Wo le ye a tinna ate mu hakkilituu feŋ baa ti. Ate mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko misilimoo miŋ a la saayaa luŋo ye a miira, a la kaburoo ye a miira, a la Ala beŋɲoo ye a miira, subhanahu wa taala, a la kaburoo kono ye a sila, alkiyaama looluŋo la loo la koleyaa niŋ a la mee ye a sila, wo a si jamfa ɲiŋ baara na, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ribaa ti. Woto m baadiŋolu, wo moo de miŋ ye a loŋ ko a be noo kaŋ yeloo kono, tuma wo tuma a ko a be funti la doroŋ, i se beroo fayi a daa kono, a se muru wo jiyo ɲiŋ kono. Wo de, wo le keta a la baluwo ti. Moolu duŋ na soto bundaa mu wo doroŋ ne ti. Kaatu ribaa kafuɲoomaa ye siyaa doroŋ, naafuloo ye a siyandi. Niŋ i ye a je bii tiloo la moolu be kumboo la dulaalu bee to ko economic, ɲiŋ na jiyo la, walla a la boyoo la, kuu jamaa, kuu niŋ kuu jamaa moolu be a kumboo la. Jamaa, a jamaa mu ɲiŋ ribaa le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka taama ate la. Doolu si lafi a fuwaariyaa la, doolu si lafi a naafuloo la siyaa la. I si a miira ko naafuloo le ka siyaa, a si siyaa i ɲaa koto, bari a si a tara baraka te jee, a si a tara Ala be jusubooriŋ, subhanahu wa taala. Woto ribaa de, ate le mu wo ɲiŋ feŋ ti, moolu si hakkiloo tu a la.